Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat dorongannya, atau lebih tepat berkat taufiknya, kita pada pagi ini bertemu sekali lagi dalam majlis ilmu yang pernah mendapat julukan atau gelaran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Sabda baginda, apabila kamu melalui taman-taman syurga, maka masukilah taman syurga itu. Idza marartum bi raudah min riyadil jannah farta'u. Lalu para sahabat bertanya, apa yang Tuhan maksudkan dengan taman-taman syurga di atas muka bumi? Nabi menjawab, majalisal ilmi, iaitu majlis ilmu. Lebih-lebih lagi majlis ilmu yang kita isi dengan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang insya-Allah dengan berpandukan dua sumber utama itu, kita akan terhindar dari kesesatan. Sebagaimana sabda baginda, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Hanya saja sebagai mukaddimah, bagus juga kalau Ustaz sebutkan terlebih dahulu di sini tanda-tanda orang yang mendapat hidayah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-An'am ayat 125. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wa may yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja. Hingga akhir ayat. Apa kata Allah? Barang siapa yang Allah ingin menjadikan dia atau memberi dia hidayah, niscaya dia suka kepada Islam. Tapi barang siapa yang Allah menginginkan untuk menyesatkannya, maka Allah sempitkan dadanya dengan sesempit-sempitnya. Lalu disambung oleh Allah, ka'annama yas'adu ila sama. Ka'annama yas'adu fis sama. Sempitnya dada ini seolah-olah dia naik ke langit atau mendaki ke langit. Sebagaimana kita sama-sama maklum, semakin tinggi penerbangan kita, kapal terbang yang kita naiki semakin tinggi, semakin berkurang oksigennya, dada akan menjadi sempit. Itu sebabnya kata para ulama tafsir, di dalam Al-Quran penuh dengan nilai-nilai saintifik. Sains banyak di dalam Al-Quran. Sebab Allah sebut,
siapa yang Allah ingin memberinya hidayah, ini saya Allah lapangkan dadanya suka kepada Islam. Dan barang siapa yang Allah menginginkan untuk menyesatkannya, na'udzubillah, niscaya Allah akan sempitkan dadanya, seolah-olah ia mendaki ke langit. Kata ulama tafsir, termasuk komen dari Allahyarham Datuk Dr. Harun Din. Kata beliau, ayat ini mengandung makna saintifik, ilmu sains. Wallahu a'lam. Kita bahas. Allah Subhanahu wa taala sebut, barang siapa yang Allah ingin memberi seseorang petunjuk, Allah akan lapangkan dadanya. Tapi sebaliknya, siapa yang Allah ingin beri seseorang itu kesesatan, niscaya Allah akan sempitkan dadanya. Tak suka pada Islam. Lalu para sahabat tidak begitu faham dengan firman tersebut. Lalu mereka tanya, "Ya Rasulullah, kaifa yashrah sadrahu?" Macam mana cara Allah melapangkan dada seseorang? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, "Nurun yuqzafu fihi wa yansharihu lahu wa yanfasih." Cara Allah melapangkan dada seseorang yang ingin diberinya petunjuk, Allah akan campak cahaya nur ke dalam dadanya. Maksudnya Allah akan masukkan nur ke dalam dadanya. Yang dengan kemasukan nur ke dalam dadanya, membuat dadanya menjadi lapang dan luas. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, ruangan apabila gelap, walau luas macam mana pun, kita terasa sempit karena ketiadaan cahaya. Tetapi apabila kita buka lampu, ada cahaya, ruangan yang sama tidak diperluas, tapi nampaknya luas disebabkan cahaya. Macam itulah lebih kurang maksudnya. Ya Rasulullah, barang siapa yang Allah ingin memberinya petunjuk, niscaya Allah lapangkan dadanya, suka kepada Islam. Para sahabat lalu bertanya, "Ya Rasulullah, macam mana cara Allah melapangkan dada seseorang yang ingin diberinya petunjuk?" Kata Nabi, "Nurun yuqzafu fihi fayansharihu lahu wa yanfasih." Cara Allah melapangkan dada seseorang yang ingin diberinya petunjuk, Allah campakkan atau masukkan nur, cahaya ke dalam dadanya. Dan dengan kemasukan nur, akhirnya dadanya menjadi lapang dan luas. Sahabat bertanya lagi, "Ya Rasulullah, bukankah kemasukan nur itu sesuatu yang maknawi? Bukankah sesuatu atau kemasukan nur ke dalam dada seseorang sesuatu yang abstrak, sesuatu yang tak nampak? Hal lahu min amarat?" Apakah ada tanda-tanda pada diri orang tersebut bahwa cahaya nur sudah masuk ke dalam dadanya? Boleh kita lihat, ya Rasulullah? Boleh tak kita lihat dari sikapnya, gerak-geriknya, tindak tanduknya yang menunjukkan nur sudah masuk ke dalam dadanya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, ada tanda-tandanya menandakan bahawa cahaya telah masuk ke dalam dada seseorang sebagai tanda Allah ingin memberinya hidayah.
Ada 3 kata Nabi. Al-inabah ila daril khulud. Al-inabah ila daril khulud. Dia senantiasa kembali ke alam yang kekal abadi. Yang kedua, at-tajafi an daril ghurur. Dia tidak begitu terpengaruh dengan kemanisan dunia yang penuh dengan tipu daya ini. Dan yang ketiga, wal isti'dad liyaumir rahil. Dia senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawanya setelah dia mati. Ada 3. Ada 3 tanda-tanda dada seseorang telah dimasuki nur oleh Allah karena Allah ingin memberinya hidayah. Pertama, kita ulaskan sedikit. Al-inabah ila daril khulud. Nombor 1, dia senantiasa kembali ke alam yang kekal abadi. Khulud. Bukan maknanya dia kembali ke alam akhirat, bukan. Dia senantiasa kembali ke alam yang kekal abadi, maknanya dia selalu ingat mati. Dia selalu ingat mati. Enak dan sedap macam mana pun makanan di hadapannya, sebelum dimasukkan ke mulut, dia akan tanya dulu, halal atau tidak makanan ini. Memang sedap, memang menyelerakan. Orang yang dapat hidayah, orang yang sudah dimasukkan cahaya ke dalam dadanya, dia akan tanya terlebih dahulu sebelum makanan itu dimasukkan ke mulutnya, halal atau haram. Apa sebab dia bercakap begitu? Apa sebab dia bertanya demikian? Sebab Nabi SAW bersabda, kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi. Semua daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, neraka tempatnya yang lebih utama. Oleh sebab itu, dia akan berhati-hati ketika makan, minum, berpakaian, sesuai atau tidak, semua itu dengan kehendak Allah atau kehendak syarak. Itu 1. Oleh sebab itu, apabila seseorang bila hendak makan yang difikirkannya sedap saja, sedap makan, sedap makan, halal ke haram ke dia tak kisah, menunjukkan nur Allah tak masukkan dalam dadanya lagi. Yang kedua, at-tajafi an daril ghurur. At-tajafi an daril ghurur maknanya renggang hatinya dengan dunia yang penuh dengan tipu daya ini. Dengan bahasa cantiknya, dia tidak begitu terpengaruh dengan kemanisan dunia. Walaupun kepadanya ditawarkan, Allah Tuhan, bagilah saya, walaupun saya tidak memenuhi syarat-syarat untuk mendapat tender tersebut. Sebagai contoh, lalu dia pun beri under table, rasuah, korupsi. Dia terima. Padahal itu haram. Ini maknanya orang yang terpengaruh dengan kemanisan dunia. Orang yang dimasukkan oleh Allah nur ke dalam dadanya, tidak. Dan dia tidak terpengaruh dengan kemanisan dunia. Walau ditawarkan harta banyak macam mana pun, tidak. Itu sebabnya bila dia berpakaian, bila dia makan, bila dia minum, bila apa saja, senantiasa dia sesuaikan dengan hukum hakam Allah. Dan yang ketiga, wal isti'dad liyaumir rahil. Dia senantiasa memperbanyak bekal untuk alam akhirat. Dia senantiasa memperbanyak bekal untuk alam akhirat.
Nah, cukuplah sebagai mukaddimah, agak panjang tapi sangat mustahak. Apabila 3 tadi tidak ada pada diri seseorang, maknanya bahaya. Bahaya. Dia berada di dalam kesesatan. Allah tidak beri dia hidayah. Oleh sebab itu, apabila masing-masing kita telah memiliki ketiga-tiganya, alhamdulillah, jaga sampai kita meninggal dunia. Kalau baru hanya ada 1, sempurnakan yang 2 lagi. Kalau sudah ada yang 3, kalau sudah ada 2, tambah 1 lagi. Pokoknya 3. Kalau sudah ada ketiga-tiganya, jaga dengan baik. Sehingga kita mendapat husnul khatimah. Mukaddimah tersebut ada kaitannya dengan topik kita pada hari ini. Apa dia? Tarawih, witir, qiyamul lail. Bulan Ramadan yang kita saat ini pada hari yang keempat. Lihat tu sebentar saja sudah berada pada hari yang keempat. Sungguh banyak amalan-amalan yang ditawarkan oleh agama, yang ditawarkan oleh Allah dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan siang dan malam. Berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Antara lain apa kata Nabi? Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang siam puasa pada bulan Ramadan didorong oleh imannya dan amal dan mengharap ganjaran yang besar di akhirat nanti, niscaya Allah ampun segala dosa-dosanya yang masa lalu. Nabi tambah dengan sambungannya, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban. Siapa yang qiyam Ramadan. Kalau tadi man sama siam puasa, yang kedua man qama, siapa yang qiyam Ramadan. Didorong oleh imannya dan didorong karena mengharap ganjaran yang besar di akhirat nanti. Lagi-lagi janji Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Niscaya Allah hapus segala dosanya masa lalu. Nah, sekarang ada kata-kata qiyam. Qiyam Ramadan maknanya bangun pada waktu malam. Membangunkan malam, mendirikan malam dengan ibadat. Ini adalah salah satu ciri-ciri orang-orang beriman. Sebagaimana Allah sebut pada ayat 15. Ayat 16 dari surat As-Sajdah. Apa kata Allah ketika menyebut ciri-ciri orang-orang yang beriman? Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Renggang, ini literal translation dulu, terjemah harfiah. Renggang, rusuk orang beriman dari tempat tidur. Makna renggang, rusuk atau perut orang beriman dengan tempat tidur, maknanya suka bangkit malam. Itu maknawiyahnya, terjemah maknawiyahnya. Jangan sebagaimana bidalan orang-orang putih, sleep like lock. Oh, orang itu tidur bagaikan bala. Maknanya, tidur saja jam 10 malam, jam 9 pagi, 10 pagi baru bangun. Tak bangun-bangun. Orang beriman tak macam itu. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Ayat 16 dari surat As-Sajdah. Renggang rusuk orang-orang beriman dari tempat tidur. Maknanya suka bangkit malam.
Tapi bukan asal bangkit malam. Ada juga orang yang bangkit malam untuk bawa cucunya untuk buang air. Atau bangkit malam untuk buang air. Tidak. Allah sebut sambungannya. Yad'una rabbahum. Mereka berdoa pada Tuhan mereka. Termasuklah salat. Qiyamul lail. Yad'una rabbahum. Dekatkan diri kepada Tuhan mereka. Khaufan wa tama'a. Mereka bangun didorong oleh rasa tamak, rasa takut dan tamak. Takut akan azab Allah. Tama'a maknanya mengharap sesuatu yang sangat banyak. Tamak bahasa kita juga tamak. Rakus, haloba. Tapi ingat, tamak dalam Islam ada dua jenis. Tama'un mamduh wa tama'un mazmum. Ada tamak yang terpuji dan ada tamak yang tercela. Dalam bahasa kita harian, bila disebut tamak saja mesti tercela, tak baik. Oh, orang itu tamak betul lah. Kalau umpamanya ada buffet yang disediakan oleh tuan rumah, makanan terbatas, orang yang datang ramai. Oh, dia letakkan di pinggannya sampai menggunung. Akhirnya tak habis dimakan. Dia tak fikir orang lain juga perlu. Itu namanya tamak yang tercela. Sebagaimana sifat monyet. Sudah kenyang pun, dia tetap makan. Simpannya sebelah. Itu tamak tercela. Tapi ingat, dalam Islam juga ada tamak mamduh. Tamak yang terpuji. Sebagai contoh, dia tidak mau sampai tidak bangun waktu malam. Karena apa? Karena tamak mengharap ganjaran yang banyak dari sisi Allah. Dia biasa attend kelas, ikut video secara live. Tiba-tiba ada tetamu, menghalang dia. Dia kesal sungguh, ya Allah. Tamu perlu dihormati. Kalau ada perkara penting tak mengapa, tapi ada perasaan. Ya Allah, terlepas majlis ilmu pagi ini. Itu namanya tamak. Pokoknya buat sesuatu dengan harapan agar mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah. Itu namanya tamak yang terpuji. Tapi jangan pula karena tamaknya ingin mendapat ganjaran daripada sisi Allah, akhirnya dia buat melampaui batasan. Sebagaimana sikap beberapa orang sahabat yang pernah ditegur oleh Rasulullah. Karena tamaknya keterlaluan. Saban siang dia berpuasa selain Ramadan. Saban malam dia qiyamul lail tanpa tidur. Dan dia enggan untuk kawin. Karena dianggap itu semua mengganggu dia untuk mendapat ganjaran di akhirat. Nabi tegur. Maknanya, tamak biar berpada-pada. Jangan ingat, tamak ada dua jenis. Tamak yang tercela dan tamak yang terpuji. Okey. Kita berbalik kepada firman Allah. Kalau boleh Ustaz sambung sedikit. Ustaz, kalau kita beribadat mengharap ganjaran daripada Allah, tidakkah itu bermakna kita tidak ikhlas? Alhamdulillah, Batam pun dapat join dengan program ini. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada sesetengah ustaz mendakwa
Bila kita mengharap ganjaran daripada Allah, kononnya amal kita tidak diterima sebab itu bermakna tidak ikhlas. Oh, tunggu dulu. Walaupun itu salah satu pendapat wali Allah. Barangkali kita pernah dengar wali Allah wanita yang bernama Rabi'ah Al-Adawiyah. Itu pandangan beliau. Tapi pandangan beliau ini telah dikritik oleh banyak ulama. Sebab itu bercanggah dengan ayat 16 dari surat As-Sajadah. Apa ayat Sajadah ayat 16 cakap? Tadi kita dah baca. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Di antara ciri-ciri orang beriman, renggang rusuk mereka dari tempat tidur, maknanya suka bangkit malam. Apa mereka buat? Yad'una rabbahum, berdoa, beribadat pada Tuhan mereka, didorong oleh dua perkara. Khaufan, takut akan azab Allah, takut akan murka Allah, wa tama'a, dan sangat mengharap ganjaran yang besar dari Allah. Allah Subhanahu wa taala yang sebut dalam Quran itu ciri-ciri orang beriman. Kita pula pandai-pandai mengatakan, siapa yang mengharap ganjaran daripada Allah, mengharap masuk syurga bila beribadat, itu bermakna rosak ibadatnya sebab itu bermakna tidak ikhlas. Oh, salah. Coba dengar kata-kata Imam Al-Ghazali. Diperkuatkan lagi oleh Imam An-Nawawi. Matlamat kita beribadat ada 3. Tujuan kita beribadat ada 3. Pertama, ingin menyatakan syukur kepada Allah. Itu pendorong utama. Karena nikmat yang sekian banyak yang Allah telah anugerahkan kepada kita. Lalu kita perlu syukur. Dan syukur hendaklah diserlahkan, dinampakkan dalam bentuk mempertingkat ibadat pada Allah. Yang kedua, matlamat kita beribadat pada Allah karena ingin mendapat redanya, karena ingin masuk syurga, karena ingin mendapat ganjaran daripada Allah. Ganjaran yang banyak. Itu mengharap. Yang ketiga, kita beribadat kepada Allah karena takut neraka, takut diazab oleh Allah. Oleh sebab itu kata Imam Al-Ghazali, ibadat ada 3 jenis. Pertama namanya ibadatut tujar, ibadat pedagang, ibadat peniaga, ibadat businessman. Yang kedua, ibadatul abid, ibadat hamba sahaya. Yang ketiga, ibadatul ahrar, ibadat orang-orang yang merdeka. Apa maksudnya ibadatul tujar, ibadat pedagang, peniaga? Betul tak peniaga dalam otaknya hanya mengharap untung itu yang difikirkannya? Itu disebut siapa yang beribadat kepada Allah karena ingin mendapat keuntungan nanti di akhirat. Mereka dipanggil ibadatut tujar. Tujar plural dari tajir, businessman atau peniaga. Ibadatul abid, ibadat hamba sahaya. Betul tak hamba sahaya? Apa saja yang dia buat karena takut dimarahi oleh majikan? Maid kita, pembantu rumah kita, dia selalu buat karena dia takut dimarahi oleh majikannya, dibuang kerja. Oleh sebab itu, ibadat yang kedua, ibadat hamba, takut akan azab Allah. Dan yang ketiga, ibadatul ahrar, ibadat orang-orang merdeka, bukan hamba. Inilah ibadat yang paling tinggi, yaitu ibadatul ahrar. Dari kata hur, hur itu orang merdeka, pluralnya, jamaknya ahrar. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
qiyamul lail beliau, kesungguhan beliau beribadat pada waktu malam sampai bengkak-bengkak kakinya, bengkak-bengkak tumitnya, gemetar kakinya kalau berdiri, karena sangat panjang bacaan qiyamul lailnya pada waktu malam. Lalu Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Ya Rasulullah, Tuhan kan telah dijamin masuk syurga. Dosa-dosa Tuhan telah diampuni oleh Allah. Untuk apalah Tuhan ibadat sebanyak ini?" Coba dengar jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar jawaban Nabi. "Afala akunu abdan syakura?" Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Ini memberi isyarat Nabi memperbanyak ibadatnya kepada Allah walaupun telah dijamin masuk syurga. Walaupun dosa-dosanya kalau ada telah pun diampuni oleh Allah. Sebanyak itu, mengapa sebanyak itu? Apa motifnya? Apakah pendorongnya beribadat sebanyak itu? Tak lain tak bukan kerana ingin menyatakan rasa syukur dan terima kasih kepada Allah. Diangkat sebagai Rasul terakhir. Tapi kata Nabi, akulah orang pertama yang Allah izinkan masuk syurga sebelum Nabi-Nabi yang lain. Hebatnya. Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan tafsiran Imam Ibnul Qayyim. Cantik. Kita umat Islam, muslimin muslimat, mesti ingat pandangan Imam Ibnul Qayyim ini. Karena tafsirannya sangat jitu, sangat tepat. Apa dia, Pak Ustaz? Permintaan kita di dalam surat Al-Fatihah adalah ayat ihdinas siratal mustaqim. Maaf. Di dalam surat Al-Fatihah, inti surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila ditanya mengapa dinamakan inti, Pak Ustaz? Abdullah ibn Mas'ud ketika ditanya, wahai Abdullah ibn Mas'ud, kalau Al-Quran itu intinya Al-Fatihah, itu sebabnya dia dipanggil Ummul Kitab atau Ummul Quran. Yang kami tidak tanya ini, apa pula inti surat Al-Fatihah? Abdullah ibn Mas'ud jawab, inti atau induk surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau saja kami beribadat. Okey, kata Imam Ibnul Qayyim, sebelum kita sebut inti surat Al-Fatihah, maknanya inti Quran keseluruhannya. Sebab iyyaka na'budu maknanya sama betul dengan la ilaha illallah dengan bahasa lain. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Iyyaka na'budu, hanya engkau saja yang kami sembah. Sama maknanya. Itu sebabnya karena iyyaka na'budu sama dengan la ilaha illallah, Nabi pernah sebut afdaluz zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Nah, sebelum kita memohon iyyaka na'budu, kata Imam Ibnul Qayyim mengulas di dalam tafsirnya, tafsir Al-Qayyim, sebelum iyyaka na'budu, hanya kepada engkau kami beribadat, Allah sebut 3 ayat dahulu. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Ini memberi isyarat ibadat seseorang tidak akan sempurna apabila tidak memenuhi apa yang tersirat di dalam 3 ayat pertama. Pertama sekali, Alhamdulillahirabbil alamin, semua kita tahu. Semua kita tahu. Alhamdulillah senantiasa disebut apabila kita ingin menyatakan rasa syukur, terima kasih. Itu sebabnya motif utama kita beribadat adalah karena ingin menyatakan terima kasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayat yang kedua, Ar-Rahman dan Ar-Rahim.
Dua nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim berasal daripada kata asalnya rahmat. Rahmat dalam kita, keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, rahmat itu adalah syurga. Allah pernah berfirman kepada syurga, "Ya ayyatuhal jannah anti rahmati." Hei syurga, engkau adalah rahmatku. Sebabnya menurut keyakinan kita, orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, manusia masuk syurga berkat rahmat Allah. Manusia masuk neraka karena keadilan Allah. Sebenarnya bukan amal kita yang memasukkan kita ke dalam syurga. Sebenarnya bukan amal kita yang memasukkan kita ke dalam syurga. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La yudkhila ahadan amaluhu al-jannah." Tidak sekali-kali amal seseorang itu yang memasukkan dia ke dalam syurga. Ini statement dari Nabi dalam hadis sahih. La yudkhila ahadan amaluhu al-jannah. Tidak sekali-kali amalan seseorang itu memasukkan dia ke dalam syurga. Lalu sahabat bertanya, "Wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian?" Nabi jawab singkat, "Wala ana." Aku juga demikian. Tapi yang memasukkan aku ke dalam syurga adalah rahmat Allah. Berkat rahmat Allah. Ini yang dimaksudkan. Mengapa Pak Ustaz bukan amal kita yang memasukkan kita ke dalam syurga? Jawabnya senang saja. Memang kita beramal. Dan yang punya otoriti menerima atau menolak amalan kita, itu otoriti siapa? Itu otoriti Allah. Itu hak Allah. Kita salat memang salat, tapi fikiran melayang-layang dengan peristiwa 10-20 tahun yang lalu. Tak khusyuk. Kita salat tidak tumakninah. Kita salat bacaannya tak betul. Betulkah amalan-amalan macam itu terdedah dengan penolakan? Tapi berkat rahmat Allah, walau di sana sini ada kekurangan, Allah terima juga. Bila kita berpuasa, betul kita berpuasa? Berpuasa hanya dari makan dan minum, jima, merokok. Mata tidak berpuasa dari melihat yang haram. Lidah hatta siang Ramadan masih mengumpat, memfitnah dan berbohong. Anak-anak masih meninggi suara pada mak bapak. Namun Allah SWT terima juga. Itu rahmat Allah. Nah, yang pertama, alhamdulillah, lambang syukur. Yang kedua, Ar-Rahmanir Rahim, itu rahmat, iaitu ingin masuk syurga kita beribadat. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin pula raja pada hari pembalasan. Bila menyebut raja, Allah itu raja pada hari pembalasan. Kita masuk syurga atau neraka sangat tergantung pada kehendak Allah. Sangat tergantung pada keputusan Allah. Itu sebabnya kata ulama tafsir Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti dalam tafsirnya Adwa'ul Bayan menyebut, tafsir yang paling tepat untuk Malik Yaumiddin adalah ayat terakhir dari surat Al-Infitar. Wa ma adraka ma yaumuddin, summa ma adraka ma yaumuddin, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Apakah hari pembalasan? Kemudian awak tahukah apakah itu hari pembalasan? Diulang sampai 2 kali oleh Allah bertanya tentang hari pembalasan. Lalu Allah jawab. Inilah dari tafsir Malik Yaumiddin. Hari pembalasan ialah satu hari seseorang tidak boleh menolong orang lain. Segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Allah yang menentukan. Dengan kata lain, bila disebut Malik Yaumiddin, timbul rasa takut dan gerun. Ringkasnya,
ibadat barulah sempurna. Pertama, hendaklah didorong karena ingin merasakan syukur, terima kasih pada Allah macam amalan Rasul, dan inilah sebabnya rahasianya alhamdulillah disebut dahulu. Baru kemudian kita mengharap akan ganjaran atau pahala dari sisi Allah, itu tersirat dalam Ar-Rahmanir Rahim. Dan yang ketiga, takut murka dan neraka Allah, itu Maliki Yaumiddin. Ini yang Ustaz maksudkan, cantik sungguh tafsiran dari Imam Ibnul Qayyim. Sila lihat tafsir Al-Qayyim ketika beliau menjelaskan makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi sekali lagi, tidak betul kalau ada orang yang mengatakan tak diterima bila awak beribadat karena takut masuk neraka, karena mengharap syurga. Tidak. Bagi kita yang faham tafsir Al-Quran, justru jika lengkap ketiga-tiga unsur tadi, motif tadi mendorong kita beribadat, makin sempurna ibadat kita. Tentu saja awalilah beribadat karena ingin mensyukuri nikmat Allah. Itu sebabnya peluang untuk mendapat ganjaran yang banyak itu ikut jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam qiyamul lail. Hanya saja untuk bulan Ramadan, qiyamul lail itu dinamakan tarawih. Selain tarawih juga ada witir. Kemudian selain daripada tarawih dan witir, kita boleh sambung lagi walaupun sudah buat witir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tarawih adalah salat sunat muakkad yang sangat digalakkan. Jangan, kalau boleh jangan kita tinggalkan. Sama ada ingin buat 11, 8 tambah 3 witir, 8 tarawih, atau 13, 10 tarawih, 3, akhirnya 13, 3 witir, atau 23, 20 tarawih, tambah 3 witir, semua boleh. Malah kalau ingin buat 39 juga boleh. Itu pandangan Osman Ibnu Affan. Ada lagi riwayat mengatakan 41 juga boleh. 38 tarawih dan 3 witir. Tapi Pak Ustaz, bukankah Rasul menurut Aisyah tidak buat lebih daripada 11 rakaat? Ada riwayat 13 rakaat. Betul? Hadis sahih. Tapi ingat, Nabi sallallahu alaihi wasallam pada akhir hayatnya memberi wasiat kepada umat, meninggalkan pesan pada kita. Apa kata Nabi? Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa yang punya umur panjang, kelak pada akhir zaman banyak perbalahan terjadi dalam urusan agama. Ini kata begini, ini kata begini, ini kata begini. Alaikum bisunnati. Kalau kamu ingin selamat zaman itu, ikuti saja sunnahku, sunnati, my sunnah. Tapi Nabi tidak sebut hanya itu. Wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Juga sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudah aku. Ijma' ahlu sunnah wal jamaah. Kesepakatan ulama ahlu sunnah wal jamaah tidak ada yang bangkang. Khulafa'ur rasyidin ada 4. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Ada satu lagi. Tapi ini tidak disepakati oleh semua, yaitu 60 tahun kemudian setelah Sayyidina Ali meninggal, yaitu cicit Umar bin Khattab yang bernama Umar bin Abdul Aziz, yang memerintah hanya 2 tahun, tahun 99 dan meninggal tahun 101.
Memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat 11 rakaat atau 13 rakaat memang. Tapi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, karena melihat keadaan di zamannya, mereka tidak dapat buat sebagaimana yang Nabi buat. Macam mana Nabi buat? Sedikit bilangan rakaatnya, tapi panjang ayatnya. Huzaifah bin Yaman, seorang sahabat Nabi, ada riwayat mengatakan Abdullah bin Mas'ud pernah berimam pada Nabi Qiyamul Lail. Kata Huzaifah bin Yaman, ketika aku jadi makmum, Rasulullah jadi imam, panjangnya bacaan baginda, aku harap 100 ayat pun sudah cukup. Baca surah Al-Baqarah. Tiba-tiba Nabi sambung sampai ayat yang terakhir Al-Baqarah. Ayat 286. Ayat yang terpanjang atau surah yang terpanjang. Aku dah siap-siap untuk rukuk. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Itu ayat terakhir. Tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambung dengan surah An-Nisa. Begitu akan berakhirnya surat An-Nisa, aku sudah siap-siap untuk rukuk. Nabi sambung pula dengan surat Ali Imran. Begitu yang tertera di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba tengok Al-Baqarah 286. An-Nisa lebih kurang 175 ayat. Ali Imran 200 ayat. Coba kita combinekan, dekat 500-600 ayat. Dari sudut bilangan rakaatnya jadi kecil. Ini belum lagi bila kita bercakap. Hadis riwayat Aisyah. Bila baginda rukuknya itu sama dengan lamanya beliau qiyam. Baca yang 500 ayat tadi. Bila beliau sujud, sujudnya sama dengan rukuk baginda. Allahu Akbar. Atas sebab itu inisiatif dari Umar ibn Khattab. Kita perbanyakkan rakaat karena umat tak mampu baca surah-surah sepanjang itu. Utsman ibn Affan pula buat 36 rakaat. Ditambah dengan witir 3 rakaat, akhirnya 39. Kalau ditanya mengapa kita boleh ikut selain Rasulullah, karena keempat-empat mereka Khulafaur Rasyidin telah mendapat rekomen daripada Rasulullah semasa hayatnya, pada penghujung hayatnya. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Gigit sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin itu dengan gerahammu. Gigit dengan gerahammu. Ini satu kiasan dalam bahasa Arab. Pegang kuat-kuat. Itu sebabnya sebenarnya tidak timbul. Dulu-dululah, sekarang alhamdulillah. Dulu-dulu setiap Ramadan berkelahi terus. Golongan 11 dengan 23. Ini semua karena kurang faham. Ini semua, minta maaf kalau Ustaz sebut, kurang memahami sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak timbul. Itu sebabnya kata Imam Ibn Taymiyah, seseorang apabila ingin tarawih, witir, qiyam, buatlah semampu yang boleh. Banyak kita yang bekerja di pejabat, di syarikat, full air condition, rehat. Banyak juga mereka yang bekerja sebagai buruh kasar, penat siangnya. Karena kepenatan mereka akhirnya pada waktu malam tidak dapat
buat dengan lebih banyak. Ustaz sangat setuju dengan pandangan ini. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Jadi tentang bilangan, cuma kalau boleh Ustaz simpulkan, mana lebih afdal antara 23, 39 dengan 11 atau 13? Panduannya senang saja. Bilangan berapa rakaat yang membolehkan kita lebih khusyuk, lebih tumak-ninah? Boleh membaca ayat lebih panjang. Ikuti yang itu. Itu lebih afdal. Dengan kata lain, andai kata 8 rakaat tarawih ditambah 3, kita dapat jaga tumak-ninah. Kita dapat jaga panjangnya rakaat. Oh, tapi kami tidak hafal surah-surah panjang, Pak Ustaz. Baru-baru ini Ustaz ada kirimkan video bahawa kita bila melakukan salat sunat boleh membaca Al-Quran. Sama ada dipegang atau yang paling selamat kita letakkan stand di hadapan, buka Quran besar, kita baca. Ustaz, adakah dalilnya? Ada. Siti Aisyah radhiyallahu anha setelah baginda wafat, suruh khadamnya, ada riwayat mengatakan Bilal jadi imam. Khadamnya, karena laki-laki jadi imam, Aisyah di belakang, dia tak hafal Al-Quran, lalu dia baca. Ini ada riwayat dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Tak ada masalah. Jadi panduan mana tarawih yang lebih afdal, mana tarawih tersebut kita lebih khusyuk, tumak-ninah dan dapat baca dengan ayat-ayat lebih panjang, itu ukurannya. Tapi andai kata hendak kejar 23 rakaat atau 39 rakaat, baca Al-Fatihahnya 1 atau 2 nafas. Tidak. Bukan begitu. Kemudian seperti cotokan ayam, tak tumak-ninah. Kata Nabi, itu bukan salat. Sebab Nabi pernah melihat seorang sahabat yang salat cara macam itu, lalu ditegur oleh Nabi, salli wa anta lam tusalli. Salat balik sebab kamu tadi belum salat. Diulang lagi. Setiap pengulangan ditegur oleh Nabi, lalu dia surrender, tolong beritahu ya Rasulullah kepadaku salat macam mana yang sempurna. Nabi sebut dengan jelas. Bila kamu salat ketika rukuk hendaklah tumak-ninah, bila i'tidal hendaklah tumak-ninah, bila sujud hendaklah tumak-ninah, bila duduk antara dua sujud hendaklah tumak-ninah. Tumak-ninah maknanya berhenti sejenak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada orang yang bertanya tentang pada Ustaz, boleh tak kita lakukan salat tarawih 4 rakaat 1 salam? Memang ada riwayat dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila salat malam dalam Ramadan ke di luar Ramadan ke tak lebih daripada 11 rakaat. Jangan ditanya tentang baiknya, sempurnanya salat baginda. Setiap 4 rakaat, kemudian beliau tambah lagi 4 rakaat. Memang ada 4 rakaat yang disebut oleh Nabi. Itu sebabnya ada yang berpendapat boleh 4 rakaat 1 salam. Tapi untuk pengetahuan kita, itu pandangan tidak kuat. Ditolak oleh jumhurul ulama. Sebab Nabi SAW bersabda dalam hadis lain,
salatul lail masna masna. Salat malam adalah 2 rakaat, 2 rakaat. Lalu mereka komen terhadap 4 rakaat tadi, sebab Nabi setelah 2 rakaat naik, 2 rakaat lagi naik, 2 rakaat pertama naik, 2 rakaat kedua Nabi akan duduk. Berzikir, minum syahi barangkali, rehat. Itu sebabnya maka salat itu dipanggil dengan tarawih. Tarawih diambil dari kata rih, angin, ambil angin. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, kipas angin itu namanya mirwaha. Atas sebab itu jugalah ada kata rehat atau istirahat. Semuanya maknanya ambil angin. Rehat, bolehlah dengan bahasa lain. Salat, relax. Jangan gopoh-gapah. Jadi pandangan yang lebih kuat, 2 salam. 2 salam. Kalau boleh, setelah 4 rakaat itu, kita berzikirlah. Zikir-zikir yang warid datang dari Rasulullah. Tak ada wirid khas. Apalagi terlolong-lolong membaca selawat. Sangat bercanggah dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab baginda pernah bersabda, afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Kita pula terlolong-lolong. Bukan hanya itu, malah pakai mic lagi. No. Kemudian kita tutup dengan witir. Cara salat witir pula, Ustaz ada sebut di dalam buku yang Ustaz tulis. Kalau ada buku ini, sila lihat. Salat witir pada asalnya boleh sampai 11 rakaat. Malah salat witir ada 11 cara. Cuma cara yang paling popular, bila 3 rakaat, biasanya 3 rakaat, kita buat 2-1. Atau kita buat 3 rakaat sekali. 3 rakaat, 1 salam. Cuma untuk membezakannya dengan salat maghrib, tidak ada tahiyat awal. Nah, kalau begitu sudah pembahasan tarawih diikuti dengan witir. Boleh tak kita salat lagi nanti? Menjelang sahur ke, setelah sahur ke, sebelum salat subuh? Jawabnya boleh. Nabi SAW melakukan salat walaupun beliau telah buat witir, iaitu 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, semampu yang kita boleh. Tapi, ada tapinya. Jangan ditutup lagi dengan witir. Sebab Nabi SAW bersabda, La witrana fi laylah. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Oleh sebab itu, bila kita tadi dah witir, kita tambah dengan qiyam, tahajud, 2, tak kiralah salat taubat ke, salat hajat ke, silakan. Tapi jangan ditutup dengan witir lagi. Oleh sebab itu, istilah orang-orang kita, salat witir adalah salat penutup, itu kurang tepat. Itu kurang tepat. Sebab setelah witir, kita masih boleh lagi tambah pada malam yang sama dengan beberapa rakaat, tapi 2. Oleh sebab itu, sama ada setelah tarawih langsung witir, boleh. Tambah nanti beberapa tahajud tanpa witir, boleh. Atau habis tarawih, kita delay, kita tangguh, kita lambatkan witir nanti di belakang sekali, juga boleh. Tidak ada masalah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira sampai di sini dulu pertemuan kita pada pagi ini. Banyak menyangkut masalah qiyam Ramadan. Syarat supaya fadilatnya besar, kita hendaklah lakukannya dengan cara yang betul sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Ada pertanyaan? Okey.
Tadi Pak Ustaz ada sebut, Nabi buat salat tarawih atau qiyamul lailnya, rakaat pertama surah Al-Baqarah, kemudian An-Nisa, Ustaz cakap tadi An-Nisa, kemudian Ali Imran. Tapi dalam Al-Quran, bukankah urutannya Al-Baqarah, Ali Imran dan An-Nisa? Betulkah? Bukankah kita baca Al-Quran dalam salat ikut urutan sebagaimana yang Ustaz jelaskan sebelum ini? Ya, bagus pertanyaannya. Hadis Nabi SAW menyebut begitu bunyinya, dan Ustaz mesti amanah. Ketika mengimami Huzaifah bin Yaman, setelah Al-Fatihah rakaat pertama, Nabi buat Al-Baqarah, baca Al-Baqarah. Kemudian dalam hadis yang sahih tersebut, Nabi ikuti dengan An-Nisa. Kemudian Nabi ikuti setelah itu dengan Ali Imran. Bukankah Pak Ustaz, para ulama mengatakan bahawa cara atau adab kita mempelajari, adab kita membaca ayat-ayat lazim setelah Al-Fatihah mesti ikut urutan? Apa sebab? Bukankah jalan cerita? Bukankah jalan cerita? Quran itu disusun bukan berdasarkan turunnya ayat sebagaimana kita sebut sebelum ini. Ayat pertama diturunkan adalah Iqra. Ayat terakhir adalah Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Ayat terakhir pula terletak pada ayat 3 surat Al-Maidah. Ayat pertama turun pula diletakkan pada juz amma, juz 30. Oleh sebab itu urutan Al-Quran tidak berdasarkan turunnya ayat, tapi berdasarkan apa? Tauqifiyah, iaitu atas arahan Allah kepada Nabi melalui malaikat Jibril. Itu sebabnya untuk membetulkan urutan itu, setiap bulan Ramadan Jibril akan menyemak bacaan Nabi. Dan pada Ramadan baginda wafat, Jibril sampai turun 2 kali untuk menyemak bacaan Nabi. Betul tak urutannya? Sekarang berbalik kepada pertanyaan. Hadis menyebut Nabi baca Al-Baqarah, kemudian An-Nisa, kemudian Ali Imran. Tidakkah itu bermakna tidak ikut urutan? Menurut urutan Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Begini penjelasan para ulama. Pada umumnya amalan Nabi ikut urutan. Hanya sekali itulah Nabi SAW buat tidak ikut urutan. Jadi bagaimana sikap kita Pak Ustaz? Itu sebabnya kata ulama hadis, sunnah itu diambil dari kata sanna. Sunnah itu diambil dari kata sanna. Ini kitab yang Ustaz maksudkan tadi, keterangan tentang tarawih, witir dan qiyamul lail. Dalam bahasa Arab, sanna itu maknanya menggergaji. Ini memberi makna karena menggergaji itu atau mengasah pisau, seperti orang Arab kata sanna sikin, sanna sikin. Sikin itu pisau, knife. Sanna dia mengasah pisau. Betul tak kita bila mengasah pisau itu, kita dorong, tarik, dorong, tarik, dorong, tarik. Maknanya berkali-kali. Itu namanya sanna. Sunnah adalah diambil dari perkataan sanna. Bila amalan itu dilakukan oleh Nabi berkali-kali, berkali-kali, itu baru namanya sunnah. Dan Nabi baca dalam salat bersama
Huzaifah tadi. Hanya sekali itulah. Nabi tidak ulang lagi. Dan itu bukan sunnah. Begitu penyelesaiannya menurut ulama fiqh. Jangan itu dijadikan sebagai alasan lalu kita baca tunggang langgang. Walau bagaimanapun bila kita baca umpamanya alam nashrah, kemudian baru ayat rakaat kedua wadduha, salat tetap sah. Hanya saja kata ulama fiqh, hukumnya makruh, dibenci. Dari sudut sunnah pula, dia bukan sunnah. Sebab itu hanya dilakukan oleh Nabi hanya satu kali. Tapi kebiasaannya, Nabi buat berurutan. Ada pertanyaannya lagi, bang? Baik, Ustaz. Kalau witir ditangguh, kemudian bermakna tak dapat selesai bersama imam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita tangguh salat witir, maksud Ustaz, kita ada pilihan. Tidak ikut imam boleh, pada umumnya memang boleh. Tapi Ustaz tadi hanya menyebut kita ada pilihan. Kalau umpamanya kita ingin delay, kita punya witir, maka kita boleh salat witir pada penghujung nanti sebelum salat subuh, sebelum azan subuh. Ini hanya pilihan saja. Kalau ingin mendapat fadilat bersama imam, itu ada fadilat tersendiri. Tetapi mengakhiri salat witir juga pada sepertiga akhir malam, dia ada kelebihan tersendiri pula. Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, siapa dari kalangan umatku yang punya hajat? Pohonkanlah hajatnya, aku akan kabulkan hajatnya. Siapa ingin berdoa, ketika inilah berdoa, aku akan kabulkan doanya. Siapa yang ingin memohon ampunan, aku akan ampunkan dosa-dosanya. Itu ada kelebihan tersendiri. Jadi tak ada masalah, ingin jadi imam, ingin ikut imam witirnya, apalagi kita bimbang mengganggu orang lain, teruskan. Tetapi andai kata kita ada pilihan, umpamanya hari ini kita di rumah, kita ajak isteri dan anak-anak, jom kita lakukan witir nanti, setelah kita tambah lagi dengan beberapa tahajud, baru kita sambung dengan witir, juga ada pilihan. Ini hanya pilihan saja, bukan suatu kemestian. Masing-masing ada kelebihan. Arni, salat waktu malam itu boleh ke kita buat 2 jam sebelum kita sahur? Masya Allah, boleh. Salat malam ini, Qiyamul Lail, salat malam, masanya bermula dari habis Isya sampai terbit fajar masuk waktu subuh. Itu sebabnya tarawih boleh buat habis Isya langsung, tak buat jam 10 boleh, jam 12 boleh, sebelum sahur umpamanya jam 3 juga boleh. Sebab masanya adalah in between Isya to subuh. Tak ada masalah. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, hanya saja apabila kamu bimbang dah masuk waktu subuh, buat witir 1 rakaat sahaja. Itu panduan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya 2 sahabat utama Nabi, Abu Bakar dan Umar, mempunyai kebiasaan berbeza. Abu Bakar punya amalan buat witir habis Isya. Ketika ditanya, mengapa buat begitu? Saya tak begitu yakin saya boleh bangkit malam, takut terlepas ya Rasulullah. Okey. Dan Umar pula ketika ditanya mengapa buat witir pada akhir malam,
Sebab saya confident, saya usahakan agar bangkit malam. Nabi tidak tegur, bermakna Nabi setuju. Tak buat, habis isyak boleh, langsung witir. Tapi ingat, bila nak tambah lagi nanti, jangan tambah witir lagi. Sebab tidak ada 2 witir dalam satu malam. Bagi ingin buat witir pada akhir malam juga lagi bagus, macam mana perbuatan Umar ibn Khattab. Itu sebabnya Umar ibn Khattab pernah menyebut, Masya Allah, ada 2 syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata kepadaku disuruh pilih oleh Allah antara hidup dengan mati, aku menginginkan untuk terus hidup selagi ada 2 syariat ini. Padahal hadirin dan hadirat, betul tak Umar ibn Khattab telah dijamin masuk syurga? Orang kedua dari 10 sahabat Nabi. Setelah Abu Bakar, Umar orang kedua. 10 orang. Tapi beliau pernah membuat statement. Andai kata kepadaku disuruh oleh Allah, pilih, nak mati ke? Kamu akan bahagia di alam sana? Atau mau terus hidup? Umar ibn Khattab kata, kalau itu pilihannya, aku ingin terus hidup selagi 2 perkara syariat Nabi Muhammad masih wujud. Iaitu jihad fi sabilillah. Yang kedua, qiyamul lail. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati. Betul tak 2 ini 2 perkara yang kita sangat geruni dan takuti? Kalau diajak berjihad melawan orang kafir, kalau boleh sembunyi, kita sembunyi. Bila ada pengumuman, hadirin dan hadirat, malam nanti kita ada qiyamul lail, mula rasa tak senang hati. Umar tidak. Selagi jihad fisabilillah, perang melawan orang kafir masih wujud, qiyamul lail masih wujud, aku lebih memilih untuk hidup daripada mati. Kalau ditanya mengapa, jawabnya senang saja. Karena Umar merasa kelezatan di dalam 2 syariat tersebut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah bagi kita sifat terpuji tersebut. Ada lagi bang? Farina Amin. Ustaz, bolehkah kita membaca Ali Imran sebelum tarawih? Jika tarawih dilakukan sebelum tahajud dan di akhir malam, bolehkah kita membaca Ali Imran sebelum tarawih? Yang datang dari Nabi SAW, hendaklah kamu baca Ali Imran, khasnya 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. Sebaiknya sebelum tahajud. Sebaiknya sebelum tahajud. Andai kata kita terlupa, setelah tahajud, setelah witir pun boleh. Pun boleh. Asal sebelum azan subuh. Jadi yang dimaksud oleh Farina Amin adalah Ali Imran. Ustaz ingin tambah, yang dimaksudkan, yang digalakkan oleh Nabi agar dibaca Ali Imran itu 10 ayat terakhir, iaitu dari ayat 190 hingga ayat yang ke-200. Bermula dari inna fi khalqis samawati wal ard, berakhir dengan ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Terima kasih Arni mendoakan Ustaz, para malaikat. Kalau ikut online live, para malaikat masih mendoakan kita seperti kita hadir ke majlis ilmu. Okey, bagus juga pertanyaan ini. Hadirin dan hadirat, kita pernah bercakap tentang keberkatan. Keberkatan itu milik Allah. Allah akan beri ganjaran yang sangat banyak bila seseorang itu dapat berkat. Di antara tempat yang paling banyak berkatnya ialah bila kita hadir dalam majlis ilmu. Apakah majlis ilmu dalam bentuk biasa, hadir suatu ruangan, atau secara live? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah memiliki malaikat-malaikat khas yang berterbangan di atas muka bumi. Yang kerja mereka mencari mana ada majlis ilmu. Bila ada majlis ilmu, malaikat tersebut
turun sambil memanggil rakan-rakannya yang lain. Malaikat-malaikat lain, jom kita turun. Mari kita turun ke majlis ilmu. Lalu semua malaikat pun turun. Turut serta menghadiri majlis ilmu sambil mengembangkan sayap-sayap mereka, menaungi orang-orang yang sedang hadir ke majlis ilmu. Dengan kehadiran para malaikat itu dalam majlis ilmu, itu sebabnya ganjaran majlis ilmu, kata Nabi dalam satu hadis, majlis ilmu lebih afdal daripada salat sunat. Majlis ilmu, menghadirkan diri dalam majlis ilmu lebih afdal daripada salat sunat. Dalam hadis yang lain yang Ustaz baca pada awal tadi, siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Majlis ilmu juga pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Okey. Ada lagi bang? Amiruddin. Aida Kamaruddin. Saya tanya soalan itu dengan harapan Ustaz beri pencerahan tentang fadilat witir bersama imam. Saya tahu itu pilihan. Malangnya Ustaz tak jelaskan fadilat witir bersama imam. Oh, ada hadis Nabi SAW, siapa yang salat tarawih sampai selesai, dia akan mendapat reda Allah. Dia akan mendapat reda Allah. Ganjarannya sangat besar. Itu fadilatnya. Dari satu sisi, Ustaz tadi sebut, andai kata ingin delay, itu awak punya choice. Kita punya pilihan. Karena kita menginginkan fadilat, dapat melakukan witir itu pada sepertiga akhir malam yang juga mempunyai fadilat tersendiri. Tak perlu masalah ini kita pertikaikan. Tapi Ustaz lupa tadi tidak sebut, siapa yang dapat salat bersama imam sampai selesai, itu sebabnya ada yang berpendapat, kalau sudah selesai, umpamanya dia hanya mampu 8 rakaat. Ini kalau zaman dulu, salat berjamaah di masjid. Imam pula buat 23. Dan dia kemampuannya terbatas kepada hanya 8 rakaat. Dia keluar atas alasan itu. Ustaz punya keyakinan dia juga akan dapat ganjaran daripada sisi Allah Azza wa Jalla. Dalam masalah ganjaran biar kita serahkan kepada Allah Azza wa Jalla, tapi tak perlu kita paksakan. Kita buat juga walaupun kita tak mampu. Cuma ada satu cara yang sangat bagus. Jika kita ingin mendapat salat bersama imam, sedangkan kita tak mampu, kita boleh salat duduk. Ingat hadirin dan hadirat, qiyam, berdiri tegak. Berdiri tegak itu rukun untuk salat fardu saja. Salat sunat, berdiri ini hanya sunat saja. Cuma kata Nabi, bila kamu mampu berdiri untuk salat sunat, lalu kamu memilih untuk duduk, kamu hanya dapat setengah markah. Tetapi karena qiyam untuk salat fardu, zuhur, asar, maghrib, isyak, itu adalah rukun. Kita mampu berdiri tapi lebih memilih untuk duduk, maka salatnya tidak sah. Masalah kemampuan ini berbeza antara seorang dengan orang yang lain. Ustaz kira Ustaz sudah jawab. Ustaz, boleh tak kita qada salat witir? Nah, ini pertanyaan yang cantik. Boleh tak kita qada salat witir? Boleh. Cuma agak asing bunyinya. Ketika Nabi SAW bersabda, siapa yang tertidur atau keletihan sangat pada malamnya, dia boleh qada witirnya pada waktu siang, tapi dengan bilangan genap.
Witir kan maknanya ganjil. Nabi SAW pernah tertidur atau terlena atau terlalu letih, kata Aisyah. Lalu beliau qada pada waktu siangnya 12 rakaat. Apa sebab 12 rakaat? Karena biasanya Nabi kalau buat witir 11 rakaat. Oleh sebab itu bagi siapa yang biasa buat witir 5 rakaat, dia hendaklah qada witir siangnya 6 rakaat. Kalau dia biasa buat 3 rakaat, qadanya pada waktu siang, hendaklah dia qada 4 rakaat. Keterangan itu ada Ustaz tulis di sini dengan hadis-hadisnya yang sahih. Itu cara bila kita mengqadakan salat witir. Wallahu a'lam. Last terakhir, Ustaz dari Hasma Mat Isa, boleh tak kita baca surah Al-Masad dalam salat? Kisah menceritakan Abu Lahab yang samsing dan istrinya yang suka fitnah. Okey. Memang ada ulama mengatakan tidak elok kita membaca surat Al-Masad dalam salat. Karena dalam surat Al-Masad itu Allah Subhanahu wa taala menyebut celaka terhadap Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab. Sungguh celaka kedua-dua tangan Abu Lahab. Saya selana ranzata lahab. Ia akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Seterusnya, wa mra'atuhu hammalatal hatab. Istrinya pula mengangkat kayu api. Itu terjemahan literal. Tafsirannya suka sebar fitnah. Banyak mulut. Abu Lahab nama asalnya Abdul Uzza. Hamba berhala yang bernama Uzza. Itu sebabnya kata Nabi, jangan beri anak cucu dengan nama-nama yang tak elok. Besar kemungkinan tak elok jadinya nanti. Itu sebabnya Nabi SAW suka merubah nama sahabat-sahabatnya yang tidak elok. Pernah Nabi bertanya, Mas Muki, siapa namamu kepada anak gadis? Ismi Asiyah. Namaku Asiyah. Asiyah maknanya wanita yang banyak buat maksiat. Bukan Asiyah ya. Asiyah itu alif. Orang yang mesra. Asiyah. Bukan yang mesra, itu Anisa. Asiyah dari kata maksiat. Kata Nabi, la. Jangan pakai nama itu. Anti Jamilah. Tukar nama Asiyah, wanita banyak buat maksiat, kepada Jamilah, iaitu orang yang cantik. Jelita. Sa'id Al-Khudri pernah menyebut, atukku bernama Hazan. Atukku bernama Hazan. Kalau ditanya oleh Rasul, Mas Muka, siapa namamu? Ismi Hazan. La, tukar namamu kepada Sahal. Sahal. Koran dari, lalu atukku jawab, tidak ya Rasulullah. Apa nama yang telah diberi oleh ibu bapa saya tidak akan tukar. Dia enggan menukar dari Sahal, daripada Hazan menjadi Sahal. Apa komen Sa'id Al-Khudri, seorang sahabat Nabi? 5 keturunan ayah atau nenek moyangnya yang bernama Hazan ini. Lalu Nabi tukar menjadi Sahal. Akibat dari keengganan datukku
menukar nama Hazan kepada Sahal, sampai sekarang kami sudah 5 keturunan ni terus saja dalam keadaan sempit rezeki. Sebab Hazan maknanya sedih, sempit rezeki, Hazan. Nabi robah kepada Sahal maknanya murah rezeki. Keengganan datukku, bukan hanya beliau, ayah, ibu, sampai kepada kami anak cucu cicitnya terus dalam keadaan sempit rezeki. Jadi berbalik kepada Abu Lahab. Istrinya karena cantiknya dipanggil Ummu Jumail. Jumail dari kata Jamilah. Ummu Jumail, wanita yang cantik. Kaya lagi. Pakai rantai bertatahkan mutu manikam. Nama asalnya Ustaz lupa nama asalnya Ummu Jumail ini, itu nama gelaran karena dia cantik. Yang mustahak kembali kepada pertanyaan, apa hukum Ustaz kita baca surat Tabbat di dalam salat? Setengah ulama kata tak elok sebab itu boleh mengakibatkan sedihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pandangan ini ditolak oleh majoriti ulama. Tak ada kena-mengena. Imam Ibnu Katsir ada menyebut di dalam tafsir Ibnu Katsir, tidak ada kena-mengena dengan kesedihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh baca surat Tabbat yada Abi Lahab dalam salat. Dia tidak ada kena-mengena dengan membaca itu membuat Nabi Muhammad jadi sedih. Sehingga ada yang berpendapat seeloknya jangan baca. Tak pernah ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kembali kepada asal, hukumnya boleh membaca surat Tabbat yada Abi Lahab di dalam salat. Muhammad Badrul, bagaimana jika ada 2 imam dalam salat tarawih Ustaz? Seorang imam buat 4 rakaat. Kemudian diganti dengan seorang imam lagi buat 4 rakaat. Dan 3 rakaat. Adakah makmum yang ikut imam pertama dan pulang sambung di rumah dikira dapat fadilat salat habis bersama imam pertama? Oh, hanya 4 rakaat. Kemudian dia sambung nanti di rumah. Sebab 4 rakaat yang kedua itu dibaca atau dipimpin oleh imam yang lain. Hadirin dan hadirat, kalau maksudnya imam itu boleh tak berganti-ganti, itu tak ada masalah sebagaimana Masjidil Haram Makkah buat 23. Kadang-kadang setelah berapa rakaat ganti imam lain. Itu dah jelas boleh. Tapi kalau yang dimaksudkan setelah 4 rakaat, kemudian kita balik, tidak buat di rumah pula, sambung lagi 4 rakaat, juga boleh. Tapi tentu saja sebagaimana yang kita sebutkan tadi, siapa yang ikut imam sampai selesai, dia mempunyai kelebihan tersendiri. Jadi orang yang buat 4 rakaat, kemudian sambung 4 rakaat di rumah, dia tak dapatlah fadilat itu. Ustaz, saya baru 4 bulan buat pembedahan jantung. Kini saya boleh salat cuma tak boleh rukuk dan sujud. Bagai hendak jatuh jantung. Jadi saya berdiri cuma rukuk dan sujud. Dan saya duduk dan sujud, saya duduk. Sah tak Ustaz? Saya baru operate jantung. Kini saya boleh salat cuma tak boleh rukuk dan sujud tak boleh. Bagai hendak jatuh jantung. Jadi saya berdiri, kemudian rukuk dan sujud, saya duduk. Sah tak Ustaz? Sah insya-Allah. Jangan lupa ayat terakhir dari surat Al-Baqarah.
La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak beratkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Nabi SAW pernah bersabda, ingat selalu hadis ini. Apa yang aku suruh agar kamu buat, buatlah apa kamu yang termampu. Faf'alu mastata'tum. Terhadap apa yang aku suruh, buatlah apa yang kamu termampu. Tetapi terhadap apa yang aku larang, hendaklah kamu jauhi. Antara suruhan Nabi dengan larangan Nabi berbeza. Suruhan Allah dengan larangan Allah berbeza. Kata Nabi, terhadap suruhan, buatlah apa yang kamu termampu. Oleh sebab itu tak mampu berdiri, boleh duduk. Duduk di atas jadah boleh, di atas kursi pun boleh. Malah kata Nabi, siapa yang tidak mampu salat berdiri boleh duduk. Tak mampu salat duduk boleh berbaring. Sampai begitu. Siapa yang tidak mau tak mampu untuk beruduk, hendaklah tayamum. Itu sebabnya dalam agama ada namanya azimah, ada namanya rukhsah. Azimah hukum asal, rukhsah pula maksudnya adalah hukum keringanan. Tetapi kata Nabi menyambung, setelah menyebut terhadap apa yang aku suruh, buatlah apa yang kamu termampu. Terhadap apa yang aku larang, jangan kamu terhadap apa yang aku larang, tinggalkan. Nabi tidak sambung dengan apa yang kamu termampu. Terhadap apa yang aku larang, tinggalkan olehmu. Nabi full stop, berhenti di situ. Oleh sebab itu, orang yang biasa minum arak, 1 botol seminggu, atau 2 botol seminggu, lalu tak minum lagi, kecuali hanya 1 gelas. Pak Ustaz, saya dah tidak minum arak lagi, kecuali hanya segelas saja setiap minggu. Itu yang termampu? No. Salah konsep. Sekali lagi kepada puan yang bertanya, karena salat wajib ke sunat ke, itu adalah suruhan. Dalam bab suruhan, Nabi ikuti dengan apa yang termampu. Tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Muhammad Aizat. Ustaz, bolehkah kita membaca pada 2 rakaat pertama surah Al-Alaq dan Al-Qadar, dan kemudian pada salat kedua rakaat selepas itu baca surat An-Naba dengan Abasa. Hadirin dan hadirat, bila rakaat pertama Al-Alaq dan Al-Qadar, bukan 2 rakaat pertama ya, maaf ya, Al-Alaq dan Al-Qadar. Boleh. Sebab Al-Alaq itu dahulu, sebab Al-Alaq setelah Watin. Al-Qadar itu di belakangnya, boleh. Kemudian pada salat atau 2 rakaat berikutnya, iaitu surat Naba dan Abasa. Naba dan Abasa pula, dia adalah terletak sebelum Al-Alaq. Hadirin dan hadirat, bagus juga pertanyaan Aizat. Yang dimaksudkan makruh tadi, hendaklah berurutan, ialah setiap salat. Rakaat pertama Ad-Duha, lalu kita baca surat Alam Nashrah. Kemudian, semua kita tahu Ad-Duha Alam Nashrah ini, dia jauh sesudah Amma Yatasa'alun, An-Nazi'at, Al-Infitar. Rakaat berikutnya 2 rakaat kita baca Amma Yatasa'alun. Kemudian kita ikuti dengan Al-Infitar umpamanya. Boleh. Sebab yang hukumnya makruh untuk 1 salat. Yang 2 rakaat itu. Itu yang tak boleh sampai mana yang kemudian didahulukan. Tetapi andai kata kita sudah baca umpamanya rakaat pertama, kita baca surat Al-Kahfi dengan surat Yasin. Kemudian 2 rakaat berikutnya kita baca surat Al-Baqarah.
dengan surat Ali Imran boleh, walaupun nampaknya macam tidak berurutan, sebab tuntutan berurutan hanya untuk satu salat. Dia tidak ada kaitannya dengan rakaat-rakaat berikutnya. Sudah kira, bang? Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan pencerahan yang Ustaz telah sampaikan tadi berguna untuk kita semua demi kesempurnaan ibadat kita yang bakal kita terima ganjarannya nanti di akhirat, insya-Allah. Sekali lagi, mudah-mudahan tanda-tanda orang yang telah masuk cahaya tadi, jangan lupa ada 3. Dia senantiasa kembali ke alam yang kekal abadi, maknanya ingat mati selalu. Yang kedua, dia tidak begitu terpengaruh dengan kemanisan dunia. Itu sebabnya di dalam PKP, lockdown ini, semua kita berada di rumah, insya-Allah kita dapat melakukan amal lebih sempurna berbanding ketika kita dulu sibuk dengan dunia hatta dalam bulan Ramadan. Dan yang ketiga, yaitu senantiasa memperbanyak bekal untuk akhirat. Bagi yang terlambat ikuti kuliah Ustaz, penjelasan tentang 3 ciri-ciri orang dapat cahaya ini, dapat hidayah, boleh refer pada awal ceramah ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Sudah, bang.